ladies and gentlemen, they are going to make a beautiful finish. Ladies and gentlemen, Tribo Capiz. Maburas, mga way nahangkilan, ginatangra kang tanan bilang pinakamaisug sa anda komunidad. Dya nabantog ang sangka lalaki nga nakilala sa andang lahi ukon rasa halin pa sa anda mga magurang. Sa isara ka tion, bug-os dungug nga ginpakilala na ang ana bata nga amo ang masunod sa andang kinaiya nga mangin pinakamaisug man kag kahadukan kang tanan. Pero, lipud sa ana pagkamaan nga ang ana bata sangka binabayi ukon agi, ana lang dya natukiban kang ana ginsugo ang ana bata nga nagapamuul kang dahon kang bariw kaimaw na. Samtang ang bata nagatipon kang dahon it bariw, hinali nga naglulupad ang mga buyog kag tana ang kinaga. Tana kadya nagsinggitan nga may pagkaagil-ir. Haragay! Tabang! Help! More buyog! Ay, sakit! Run, Barbie, run! Kag dya nakabuul kang atensyon kang ana tatay, kag dayon, gintakod ang bata. Pero ang ana nanay ang nagpatunga agud magtapan kang sitwasyon, kag giyahan ang ana bata. Sa gihapon, padayon ang pagproseso kang banig halin sa bariw nga nagapamuul kang bata. Ang pagbuul it siit, ang pagbulad, ang pagbalbal, kag ang paggulhad. Samtang nagarara sanda, ginalaygayan kang nanay ang bata nga magpadayon kag mangin produktibo gamit ang parangubuy-an sa banig. Dya nag-umpisa tubo ang imahinasyon kang agi nga bata kon paano mangin innovative sa banig. Ang dyang tribo magapakita indi lang proseso kang paghimo it banig, kundi ang nasari-sari nga produkto rugya sa banwa kang Libertad. Sa katapusan kang istorya, nangin successful ang bata nga agi sa bulig kang nanay, kag tana ginbaton kag ginsuportaran kang ana tatay. Ang Tribo Quiapiz para sa selebrasyon kang Banigan Festival, kultura kag pagbaton sa kinaiya kang seksualidad para sa inklusibo nga turismo. Padayon, Libertadnon, Banigon!